Yimbelelani Jehovha risimu lerintshwa. A vongiwe enhlengeletanweni ya lava n'wi rhandzaka. Israyele a tsakele muvumbi wa yena. Vana va Siyoni a va tsakele hosi ya vona. A va dzunise vito ra yena hi ku cina. A va n'wi dzunise hi mpfumawulo wa tinghoma ni wa tiaripa. Hikuva Jehovha u tsakisiwa hi tiko ra yena. U twarisa lava nga emahlomulweni hi ku va ponisa. Lava n'wi rhandzaka a va tsaki eku kwentsimeni. A va be minkulungwana ya ku tsaka eswilawini swa vona. Tinsimu ta Xikwembu a ti ve emilon'wini ya vona. Ni matlhari lama karihaka matlhelo mambirhi eswangheni swa vona. Ku rihisa vamatiko ni ku tshinya vanhu. Va boha tihosi ta wona hi tipecana. Ni tihosana ta wona hi khotso ra nsimbi. Va hetisa ka vona ku avanyisa loku tsariweke. Hi kona ku twala loku hlayiseriweke vahlawuriwa va yena hinkwavo.